Me a ungil ta sils el mei er kid el rokui, e tia tokubets el mei a Ngalais. Telkib el ngodech a structure er a tia el kim ngar er ngii er chelecha el sils, le ki oumerang e oltirakl er a tekingel a Minister er a Health, el Doctor Robert, el uasei ng klou a belkul el ngar er ngii a distancing. Klou a belkul a cheroid, diak dodengei el uasei ng ngar er ngii a omrir techil, e ngar er ngii a virus er ngii, e de kuk torkedei a chimel a selir, kede osngos me ng ngalek el mong. A uchul me telkib el kora ngodech tia el teletelel a kausisechakl er chelecha el sils, a ki oumera er sei kid e mengull er sel uldasu. A ki di omdasu el uasei ng diak el sebechemam el stop. Le ki oumera er tia el information er a beluu er a Belau el kired el dengar a tekoi el mei e kede otobed, e te betok er kid a dirk ngar er a rekeblirir. El chelecha el taem e ng betok el chad a mla meduch el uasei kom di kiei er a rekeblimiu. Me a ki take a risk sel momes er a Ngirmang e ng oumask. Me kemam a mle sanitize e melebar er a uchei er a ki bem kldibel. Me ng klou a belkul el dengar er sei kid el cheldecheduch. E dirrek el klou a belkul er chelecha el ta sils, e ki mo mesaod er a teleteled me a ngerechelel a rechad er a Belau er tia el klou el rakt el delebangel. Me a kot el uchul e me kuk tia el techall e kureng a sulem e Kambes el mo sebechem el mei me kede co-host er tia el program. E dirrek el ngar tiang el obengked a ngka el klou el rubak el olekimdak er a bek el sils a Mister Wilter, el ngii a contributor er tia el Kausisechakl el program, me a Ngirmang Moses. A ki blechoel kakedong e me tia el mesaod a ikel ki mo omdasu e ng chelitechetul me a klisichel a kabelment. Ng di chelecha el ta sils e ng somam a bo dedak e dechedecheduch el kirel a tia el tekoi er a coronavirus, tia el COVID-19. Chelecha el taem e kede medengei el uasei a skoki er a Belau a meloched er a etiu el kebesengil a buil el mo diak. A klengar er kid me a urered, ng mekerang a dechedecheduch el kausisechakl er ngii me ng diak lebo el sal me ta er a usud el rokui. Sei a kuk omdasu el uasei ta er a uldasu. A ta er a ki mo latk el mengedecheduch er ngii a dilii a President me a Doctor Robert er a tutau er tia el press release er tir. A teloched el tekoi el di dengai el otobed er a TV. Ng ngar er ngii ngike el ngalek el mlo smecher el mo er a hospital. E ng ngar er ngii a rechad el di dulii a tekoi el di tilemellii a delengcheklel me a rengelekel me a bechil me a rechad er a blil. E a kumdasu e sei diak el ngerechelir a rechad er a Belau er chelecha el taem. A rechad er a Belau er chelecha el taem a ki mo dmak. E kaingeseu el oliubek er kid er tia el klou el tekoi el dengeltengat e ng dirkak el bo er ngii el me lmuut er chelecha el sils. Ng bai kired el mengal osiik a seraod, e kaingeseu el kudmeklii me ng diak desiseb er ngii, sel desiseb er ngii kede omes er a tonari er kid er a Guam. Bekord erung e edei el sandei er a mla me mong e te di terung, e le a tokor, tokim, a Saibal ng di mle terung e le a teteuid. Me sei kid a kumerang el uasei a kabelment er kid a ousbech er a rechad er a Belau el rokui el kaingeseu el mengedmokl. Me aki kora mo nguu tia el techall e a dedu er isei er a diak di el tekoi er a health, me a tekoi er a economy, me a social media, me a situation a dengar er ngii a rechad er a Belau er chelecha el sils. Me me bak nguu tia el olkiung el nguu el meskau, Mister Wilter, el ua ikel blechoel de omuchel er tia el cheldecheduch. Me ng kora me a cheldecheduch el kuk ngar sel mo omdasu er ngii, ng osengem el kirel tia el tokubets el tekoi el bla detuu er a chelsel e tiang a locha ka klou el chad me ke medengei me ng kom omdasu el uasei tia el tekoi a locha uaisei er a lebo el merek a mekemad er a Belau. A ngar er a okeuid el rak er a mla me mong. Kede ngar sel kot el ngar er eou. Kede di or, me ak kora di nguu el mer isei, e ka meskau a olkiung. Dolii a cheldecheduch el ngar er isei kid el teletael. Oi, kmal mesulang e Joel, e ngak a dirrek el soak el mo oisois a tekoi el mdu, el uasei a issue er chelechang a diak el ngar er a question el uasei ng techa a right a lolekoi, me ng techa a wrong a lolekoi. Ng kired el mo a unified el tekoi el uasei kede mera el save er a rechad er a Belau me a beluu er a Belau. Le tia el tekoi a diak el kired el kmal di mlib a uldesued el kired. Me a kmal kmo uaisei, kid el rokui a omes aika el news er a beluulechad. Ng mera el tekoi el uchul me a rokui el beluu er a beluulechad a mla mo oumera el uasei ng kired el diak bo dekaingeseu. Le ikel beluu el mla increase a ildisir a rechad el mla mo infected er ngii, tirke el dimlak el follow er sei kid el tekoi. Me ng mo betok a omelekoi e ng di a statistics a olecholt el uasei Ng sebechel a meruul a Merikel el di kiu el ngmasech er a kmeed el eai el dart el chad er a within 24 hours. Le ng diak dekerekikl er a klaiueked er kid me a mo er a stoang e omais e kau. Me ng kired el kmal mo ungil orrenges er a rechad er a hospital me a president el kumerang el uasei tirka a dirrek el melai a information el okiu a ikel el tuobed er a tia el WHO me a lechub e ng ikel el teletael el merael er a beluulechad er a. Ng ngar er ngii a lmuut el ta er tia el chelebuul el kuk mo er a tekoi er a economy. Me ng di soak el mo ouchais er a rechad el uasei, there is no question el uasei a economy er a Belau a diak el mo locha elii er a ulebongel er tia el kerior. A kumdasu e ng kede rokui el mo ometacherbesul. Ng diak di ududed er a compact a mlo er eou, a kurrenges el mo mla mo er eou er a kmeed el okolem me a okeuid el million. Aike kid el tekoi a mera el tekoi. Me a di chelsel Belau er chelechang, e ng dirrek el omes a ureor el mla mo diak el sebechir el omdoud er a rechederir, me ng sorir el mo mengesimer a business, kede orrenges er sel tekoi. Le ng kmal klemera el tekoi el uasei, aike el rokui el beluu er a beluulechad el mla mo er ngii tia el rak, a di rokui el mla mo chelebangel er sei. A rechad a kmal chebuul dikea kelir, e diak di lak el sebechir el mo er a stoang le ng mo mekull a bo betok. Ng dirrek el lebong me ng diak a ngera el sebechir el ngmai, either e ng tolab a udoud e diak a kall er a stoang. Me a lechub e ng ngar er ngii a udoud e ng di diak el, ngar er ngii a kall e ng di diak a udoud el mo mad. Ng kired el kmal mo chelebangel er a tekoi, ngak a kuk omdasu e Kambes, kemiu el teua el uasei, kede kired el mo chelebangel er a uaia chelebuul el ngar er ngii er se er a ongeru el mengemad er a beluulechad. El kid a rechad er a Belau a mlo bleketakl, mlo mengai ikel kall, ikel basic el ngar er a Oreom el dimlak kudengei el mo ng kall e mlo mengai. Example, uaia rua, ikel denges me a rua belloi me a ngerang. A kesal mo chebuul e ng sebeched el mo er a ikei kid. Ng di kid a kurrenges er kid, a bebil er kid. E kede mla mo melekoi a mo diak el me diak el mo diak el me beras, mo diak el me. Me ak kmal olengit el uasei lak kesal mo excited er isei. E ng mla mo er ngii a rechad el mei el ngeseu er kid sel bo luaisei me ng di kid a diak el kid. E ng di ng kired el mo prepare a uldesued me ng diak bo de excited. E de sal mo frustrated el mo uchul a rektel er kid. A kurrenges er a bebil el melekoi aika el tekoi el uasei, ng di uldesuir a rechad e te mla mo osiik er a psychologist me a rechad el interview er a rechad el mengedecheduch er tir, melasem el meluul a rengrir el mo diak el sal ouedikel. A kumdasu e kid a rechad er a Belau a diak el sal betok el chad e di ngar er ngii a delongeled e kaiuekang el mo lemei me a kumdasu e ng sebeched el survive el okiu tiang. A bai bekikl er ngii sel lemerak telak a mesil er kid el diak a kerud, el diak a ngerang. E sei a kmal bo dechebuul er ngii le ng diak er ngii. Le tia el tir a lengebard, ng diak el tir. O, ng uaisei, Joel? Uaisei. Tia dimlak er aika. Aika el virus me a ngerang a ngilai er a Westerners el me meskid. Ng tingul mo er isei kid e merekong e ke kuk kmal di uldesuek, a kumdasu el uasei a kerul a bo de united, bo doureor el kirel a chimo el tekoi, domes er a kabelment er kid el dolengeseu er ngii, dolekoi a tekoi el soad el melekoi e ng kmal di ungil, ngii di bo de bleketakl el kirel, e ng sei kid el kulekoi er ngii el uasei ng diak el game el uasei ng techa medengei betok e techa uright e techa urong, ng diak. Kid el rokui a di mo er a daob a lsekum tia mei. A daob ng uaisei, ng diak, ng kired el mo uaisei. Ka ng kora ochotii a uldesuem e Ngirmang er a, kau tia el oumask, kau mla mo miko e dikea mo ues beluu? Ng diak, ak ulengit er kemiu, ak ngilai a mask el me meskemiu el uasei bo doumeng el rokui. E mdochotii a uaisei el ringel el ngar er ngii, me a lechub e kede chelebangel er ngii, e ng timiu el ng locha mesisiich a bedengir, ng di ngak a oumask el dirrek el, a kot ak medakt el uasei kele kuk ngar er ngii a omolab e mo iuid el mei er a. Me sel kura er a Oreor er chelechang, me ng soak el dirrek el olecholt el uasei, Me ng uaisei me a blik me ak mla mo require a blik me a ngii el uasei kom mo mask. E le ng tiang a ngar er ngii a tekoi er a Belau el kemiu el rubak a medengelii el uasei kede oulel a tuu a tekoi. Kede ousbus a medok. E a sebus a ikel ngelekel a ngikel, e kede omes a se, kede mesa a medok el kujira, a se, tia el kujira a di ua ngka el sebus. Me a ldal a klalo, e kuk kuk se kmal kekerei. Me a kumes sei kid e ng ngar er ngii a bebil er kid el chad er a kumdasu el uaisei. Ng kired el lmuut a uldesued, a kumdasu a ngerachel a, ngak a Haruo, diak, a kuk mla mo diak bekikl er a lolekoi a Emais, a Doctor Emais, me a rua president, le ng bek el sils kurrenges er tir. Kumdasu se ngerchelir e tir a mesaod e bleketakl. Kid a kmo kede mo dbokl er kid. A kumdasu ng bai kired el omes a ngercheled. Kid el kestal a ngercheled. Ua ngka kid el rubak a mla tuobed a delebengel, me ng mla mo ngeredebsiu me kid a delebengel a kebekall, ultuil a, e diak el teloi a rechad, me a lebo er a rakt, e diak el bo er ngii. Me kuk me a ngercheled, me kede kuk meklir, tia kid, tia el uasei social distance, 6 feet a delongeled, e mo oltaut a ikel klengar er kid, me a urered. Me ak kuk di melatk el uasei, kede omes er a beluulechad el mla mengedmokl er tir el tir di mla mei a rakt. Ng ngar er ngii a kumdasu el sebeched el mes, e suub er a diak di el delongeled a ta el chad. Me a dirrek el siobai er kid, me a kabelment er kid el uasei, ngera sebechel el mo kudmokl, el mo sebeched el rullii, me ng diak de meleb er tia el klou el rakt. Dolai me a keled, e doutor a udoud el mo er a rechad el tir a di kal oureor, me se kal siobai, de ngar er a tax el mer eou. E sel kmal kuk osengek er ngii a uasei, ng ngar er ngii a enough el udoud. Ak kmal mla mo keisang er aika el merekong. Le eru el sandei, mla check er a rechad el Olbiil er a Kelulau el oker a udoud er a rechad er a kabelment. E medengei el uasei, ng ngar er ngii a ududel Belau el betok er a, me ng ngar er a eua el milion, eua el dart el milion er chelecha el sils. El ngar er a kakerous el kombalii, me a kuk ngar er a bank, me aike el udoud el ngeseu el mer kid. El se mei me domes er chelechang, e merekong e dotobed aike kid el mo er aika el ngeseu el mo er a rechad, me lak el mad er a kall aike el melekoi, el ungil besiik, e kuk de chilii tia el me pass. Tia kumdasu e, kede remurt er a ngar er a edei el buil, el mo er a elolem el buil, e ng suebek. Ng di sei kid a. Kam lmuut, kam mle uldesuem e kam mes el kirel tia kid el subject er a kuk bo doiu el mo er a ta next. Diak, ak di soak el di share aika el information el clearance er a leadership meeting. E tia el tekoi er a coronavirus a kmal klou a impact er ngii el mo er a economy er kid er a Belau. E ng eru el teletael. Sel klungel a economy er a beluu er a Belau, e ng ua bo el er a 23% a klisichel er a lsekum kede omes er a economy er chelecha el rak me a next year. Sel 23% a ua el equal el mo er a 60 million a delus er ngii er a economy er a beluu er a Belau. Tekoi er a base er a GDP, sel ulekum a tekoi me kede odeketek a rokui el cost and service er a beluu er a Belau, over the next 2 years e ng mo minus er a 60 million. Sei kid el teletael el ulekum kede nguu el mo er a fiscal, a udoud er a iosang a government, e ng sebeched el omes er a government el mo lose a $45 million over the next 2 years. Me ng 17 million a bo delus er chelecha el fiscal year, e 28 million a bo delus er a next. Sei kid a impact er ngii. Me chelecha kede uasei, ng udoud er ker, a lsekum kede mle 100 million a iosang er a beluu er a Belau, e delus a 17 million, e kede mo osiik a 17 million el beches el udoud er ker el mei, e umer er tia el. El ai se, so sei kid a klou, me a ngar er ngii sel joint economic working group el omes er a social and economic impact er tia kid el coronavirus. Me ng ngar er ngii a data e ng kora mle preliminary analysis el bla el share er ngii er a tia kid el leadership meeting. Engdi ng dirk merael a ureor el omes a ochur me a ngerang tel, a mo er ngii sel kora a final el report er tir el bo lousbech er ngii a leadership el mo guide er a uasei a Belau me kera bo losmechokl er ngii el kirel tia el ngesengesel a udoud e lmuut el omekerokl er a economy. Interesting information er sei a uasei, el tilobed er a leadership meeting a uasei, tia kid el coronavirus threat a mla impact a ngar er a 2006, Ng mo er ngii a create an employment of 2,600 employees. Mo diak a urerir. Sel ochur a breakdown er ngii a 1,900 are foreign laborers. A rechad er a Huriping, me a rechad er a Sina, me a rechad er a Bangladesh, e a 700, over a 700 a mo er a rechad er a Belau. El a ua tia kid. A average el salary er tirke kid el 1,900 el chad er a ngodech el beluu er a Belau el mo unemployed a 9,000, se average er tir. Sel debo er a average el salary er tirke el chad er a Belau el mo unemployed a 13,000. Aika kmal meklou el udoud el a chad el mo diak a ududel, a sel bo lak a 13,000 er a delengcheklem e ng di mo, ke mo bedul ker a delengcheklem. Sel a 1,000 a ta el buil? Oi, ng uaisei kid a average er a Di kiul mo diak. Di kiul mo diak. Aisei average, okay. El a ta er a information el tilobed er sei er a leadership meeting er a tekoi er tia el economic impact a uasei completely ng diak a tourist. Ng diak a tourist er chelechang. Me ng unemployment a kmal aike el siobai el depend er a tourist a mla mo diak a operation er ngii. Ng mla mo, le ng diak a okiak. E se ng betok el siobai er a beluu er a Belau me a betok er tirka kid el employment numbers a tuobed er sei kid el locha. El a ikel dulu a se ng ikel kuk tekoi er a siobai, se a ikel dirk omecheluch er tia el government, a udoud el remurt er a economy er kid, omecheluch er a economy er kid a government. Klou el udoud er a government me a construction industry. El a tia kid sel ua el kora blo el telkib a dedu er ngii a leaders er a tutau. Kede mo oltobed a, ng diak, a uldasu a se te mo oltobed a udoud el mo help er tirka kid el mo unemployed. Of course, tirka family, tirka se di mo diak a unemployed er a Belau, me a uldasu el uasei el mo er a rechad er a Huriping. Diak a rechad er a Huriping, a foreign laborers. E a bebil a tekoi el mlo uasei, me a lsekum kede mo oltobed a udoud el mesterir tirka. E a sel uasei, at what amount, te mesterir sel full amount el lose er ngii, e ng telkib el ulengasech, a dirkak bo le determine er ngii. E a lsekum kuk oltobed a udoud el mo er tirka kid el chad. E te mei me te di dengchokl e kede mesterir a udoud. Kele el sebeched el kuk create a bebil er a ureor el mesterir, me lolak tia el udoud e tir el oruul a kmo ng ngera, me at least ng ngar er ngii a contribution er tir me tia el beluu er a Belau me a ngerang. So, sei kid a di soak el di share er ngii el kringesii er a chelecha el tutau er a lengar er ngii a leadership meeting. El impact er a economy. Of course, sei kid a sebeched el lmuut el soiseb er a chelsel tiang el lmuut el mo mesaod er ngii. A kurrenges er ngii el ua ikang. Me ng sel kurrenges er a cheldecheduch e ng kmal di mesaod er a private company el tir a mo diak a urerir. E aike el private company, aike omecheluch er tia el government. Me ng ngera me ng diak a chad el mesaod er a government, le kmeskemiu tia kid el siasing. A rechad el oureor er a skojo, a rechad er a custom, a rechad er a tax, a rechad er a immigration, a rechad er a quarantine, me a remengkar er a skojo, me tia el rokui el ureor a diak el operate e ng diak a skoki. El a government, ng di omdoud er tirke kid a lomsa udoud a government a mo diak doududel. Ak melekoi el uaisei e ng dirkak a ta el krengesii a downsizing er a government er se er a lekot el omuchel tia el tekoi el me lmuut er chelechang. Er a state er a Tochobei el me lmuut er a state er a Oreor. A government er a Oreor a ta er a ikel government er a ultuil er a tourism a klou a udoud er ngii. Le ildisir a tourist el mei er a Belau a 90% er ngii a omecheluch er a government er a Oreor. Me ng mekerang kede, a rechad er a government, a rechad er a news er a Ngebard a uasei, aike el essential services er a government, ng ngerang, me aike el mla mo sebeched el kuk oltobed er tir el mo teloi er kid a mo teloi er a mo unemployed. Ng kuk ngerang. Kam kora ochotii a uldesuem me kede ungil tia el kirel se kid el a kumes er a government ng dirkak a ta el bo loririau, e tia mla mo meriau tia el Belau el rokir. Me a ungil question, e ngak a dirrek el mlo ousbech er a tekoi el uasei, a kumdasu e kid el chimo el beluu, tirka el leadership, president el mo er tirka el, me ng mitikaik er kid a kired el mo er sel tekoi er a omengereomel, sel word el feeling. Er a diak el ngerang. Ng mera el mo er ngii a uldesuir a rechad el mo er ngii a inequality er tia el tekoi a lsekum ng diak debo er sel ungil omes. E diak el sebeched el satisfy er a rokui el chad. Ng di question e kambes a ilechang el dilu el tekoi a tia. Kid kede omdasu el uasei, kede kmal di mo tirakl a ikel mle teleteled er a elii. Le sel kurrenges er kau e ng ua omdu el uasei, sel bo lak a employed e ke di mekesakl. Me a question me dum el uasei, uasei, omko ng diak a answer er tir. Ng diak a answer er a government el mo ngmai a udoud el meskid er kid tia el diak dodengei el mo. A budget a bla de cut er ngii, kede mla mo diak sebeched el fund er ngii. E ng ungil dokerang, sei kid el question a kumdasu e ng kired el mo ungil e. A de sal di insist el uasei, ngak a ulureor er a elii, e mla mo diak a urerek e mbeskak a ududek. Alii kid el chelecha di mo er a osisiu el government. A lengar er a chelsel er chelechang, me kid el ngar er a ikrel, sel kurrenges er a omelekoi el melekoi er ngii a meeting er a leaders. Ng di soak el uasei, ng kired el mo prepare, kirel a alternative el decision er tir el uasei, kede mo mekerang a lak dengar a help er a ngii di el chad. E ak mle uaisei e dirrek el klou a renguk er tir el tekoi el uasei, a kumdasu e sel llach er a beluu er a Merikel a mo cover aika el FAS countries. Ak kmal feel el uasei ng diak el sebechir el di obes er ngii. In lieu of what happened er chelecha el chad er a Merikel a mla mo rimer er kid, a rechad er kid a compact e te bekikl er a rechad er a Sina. Se kmal di uldesuek. A kumdasu e ng diak di lebeot er tir a choitid. Te ulterekokl el mo ker er kid a dousbech el udoud. Me a lechub e te meskid a blingeled. And the, even that, e tia el virus, e Joel, a dirrek el ungil tekoi er a diak el ngerang. Diak el soak el kmo ungil tekoi er tia el beluu el kodall, e ng di mla stimulate er kid el bai telkib el mo omdasu el kirel. Me a ikel sebeched el remuul el tekoi el kirel. Without the help of anybody. E sel kumes er kid el chad a mla mo ousers a stoa, e mla odoim a stoa, mla mo diak el sebeched el mo er a, e de bo er a sel. Kired el telkib el bak el mo er isei. Sei kid a bo uldesuek me ak di dulii. O, e kau, o, te uldesuek me ng kirel el economy. A ulak kora, a rebo el omdasu er aika el molekoi. Le ng se er a lebo, a kot el dubech tia el tekoi, ng diak bo de se kom remember. 52 el kebesengil a kot el kuk. E le ng mla mo merek ongeru me a ongedei el kuk. Me a ulak melekoi er a kot el kuk el uasei, kid a kired el mo remuul a ngerecheled, as individual, kid a kalak, me a ongalek er kau, me a telungalek er kau, me a klibillem, me a beluu. Ng di, e sel lebo er sei kid e ng kmal bleketakl a uldesuek el uasei, tia el beluu a ngar er ngii a rungeracher. Ngar er ngii a remerreder er tia el beluu, el ngar er ngii a klisichir el meruul a llach, e meruul a policy, e oldurech er a president me kid el rokui me kede mo oltirakl. E tirka kid a olterekokl a udoud, olterekokl a ureor, olterekokl a ikel rokui el llach, el mo, tia el beluu a bo dorurt er ngii, dorurt er ngii. E a kmal mechas a renguk er ngii a uasei, aika el dolekoi, mla mo eru el buil. E le ng mla mo eru el buil e kid a dirk cherodech er a uasei, kede mo pay er a mo unemployed me ngerang. Aika ngerang me sel kot el omuchel, e ng dimlak bo kldibel tirka el chad el merreder er tia el beluu, el ruul a llach, el otobed a udoud, el mo olengeseu er kid a rechad er a Belau. E kid tia el omes er a beluulechad el uaisei. E kid, me kede otutii sel tekoi el uasei, kede mera el ousbus a medung. Me ng mla mo kirel a rechad el ngar er ngii a ngerechelir, a uchul e kambes, a kmal diak agree, sel ad hoc committee, sel committee er a leadership, el kuk mla dubech er a elii, el mo olterekokl aika el tekoi. Ng ngar er ngii a committee er a Olbiil er a Kelulau, ng ngar er ngii a Olbiil er a Kelulau, el aika ngerechelir. Tirka a merreder a udoud, tirka a meruul a llach. Ngera me aika el merekong el eru el buil, ng diak el ruul. Tirka a diak el chesimer er chelechang, el melib aika. Ng mla mo merek eru el buil, kede mengiil el mo mad a chad, kede mengiil el mo er ngii a sebechel tia el beluu. Ng kired el mengedmokl er kid. Me a uchul ak uasei, ngak a lsekum ak ngar er a blik, e a ngelekek a mla mo er a kall, te mla mo ua smecher, te mla mo ua keang, me a lechub e te mo uaisei. Ng kired el nguu a ngerang el uasei take care er tir. A chedam me a chedil. Me a kumes er tirka el ua el chad er a Olbiil er a Kelulau. Me aika, e tirka a chedam me a chedil er kid. Ngera me ng diak el ruul aika? Diak, ak medengei el omeruul a tela el committee, e ng diak el sebechel el mo meruul aika el program el loruul. Me a kumdasu, me mdebia aika el ngerachel, e kumes, me ongerachel er tia el mkedmeklii, mkedmeklii tia. Me ng mera el kired el mo mesaod e ng di chelechang a ngar er ngii a omeruul el uasei, ng kuk me di mluk. Kom kuk di chad er a beluu, kom mla ngar er a obis. Me a lechub e ng dirkak bo er a obis. A uchul me ng klou a ultutelel a mimokl el government a dotobed a uldasu el mo er tirka el mo tekled. Le alta te mla bes, alta te ungil besrir, betok a udoud el osuk, me ng diak bo lefeel er ngii le ng locha betok a udoud el ngar er a bank. Me aika, e ng di kid a mo betok er kid a kmal mo metacherusuu. Ng diak a kurrenges er kau, kurrenges er a Kambes me a Mister Wilter, e a tutau kurrenges er a president er a beluu er a Belau. Alta ng kede uaseng te telkib el meoud, ng di ultaut a ureor. Ngar er ngii a proposal er tir el bla lekedmeklii e ngar er a medal a Olbiil er a Kelulau er chelecha el taem. Me a doltirakl er a Minister er a Finance e ng uase, e le a kuchais er ngii a kmo meskemiu a false hope, le leaders te dirkak el decide er ngii. Ng di meskak a idea el uase, te telkib el meoud er a schedule er kid er a rechad er a beluu, ng di they're working on it very hard. Me ng every day, me a kau meeting, mesaod el uase, me a kera bo de le ngar er ngii a cheldecheduch el merael el uase, tirke kid el unemployment el lulekoi er tir a Kambes, kede mekerang er tir. Aika el kombalii, a restaurant er a, hal ko tia restaurant er kemam. A restaurant er kemam er a RIC. A ta er a kot el ungil restaurant el dechor er a chelsel Oreor, e diak el kengei er a okiak. Ke di order a kelem e mo tuu er a chelsel a, ke di ngar er a to go order. Obo er a sel kekerei el restaurant er a Tngerong el Yokohama, me ke dirrek el di order e mla keled el merael. Aike el costly, aike bai rullii aike el restaurant me ng mo diak a udoud er ngii. Le ng diak el bek el chad a sebechir el mo ngmakelir. A doltirakl er sel announcement er a drop off, e te otekii a kelem el me kerdir kau. Te di mla mengiloir er sel services el tir a sorir el ngar er ngii, ng di ulebengelel a diak lodengelii. Tia el rokir el beluu a olengkong, me ak medengei el uasei a kabelment a kmal me lmuut el remurt el kirel. Ng di ngak a omdasu el uaseng, ng kired el omerk er ngii el uasei el olekoi er ngii a Mister Wilter, a lsekum a PPR a mla mo diak a ureor er ngii, e ng kirel a kabelment el omes er ngii, balance er ngii, me ng diak el kuk di tia el kabelment a oureor e kid el rokui kede unemployed. Se kid a bai kumes er a kabelment e ng dirkak a ta el mention er ngii. Le ng kuk tir a rechad er a hospital, me a rechad er a emergency, me a rechad er a NEC, a kirir el 24/7. Ng di ngar er ngii a rebebil er a rechad er tia el kabelment el kumdasu a dedu er tir el uasei mo olengull, e dekaingeseu el omekeroul er a beluad, e ng diak a ngera el mekesang. Ng di kora di nguu el mo er sei kid e kau bo. Ia, er a sel klungel a economic impact er tiang, e sei a 60 million a, kede, economy er kid a remiid a 60 million dollars er ngii. Me a lechub a fiscal, a government er kid a has to make a fiscal adjustment. Sel 23 million dollars el ngar er a trust fund, a General Reserve Fund, a diak el enough. Diak el enough. Ia, me a ta er a meldurech el tutau a sei, since a interest rate er a mla mo zero, ng sebechel a government el mo loan a udoud, le might as well a loan, le ng diak a olengil aika el udoud. Kede di harau er sel principle. Maybe tia a techall el bo dolai er a loan el mei el mo help el meet aike el kuk obligations er a government, me a, e dirrek el help er a ua siobai me a. Ng di a uchul me ng mera el nguu a tia el mo kora tia. Ng ngar er ngii a loan el Olbiil er a Kelulau a kilengei er ngii er a 6 months ago. Ng lolekoi a memo el 15 million, el 3% a interest er ngii, el kirel a disaster. 15 million? 15 million. E tia disaster. Housing disaster. O, ng diak, e ngar er ngii a housing el 15 million, e less than 1 million a lousbech er ngii. Ngar er ngii a 233 million el ngar er a Merikel e mle 298, e mla sangal mei. Aika ngar er a me ngar er ngii a Kambes, e kid a dirk mesuub me lmuut er a chelsel. A rechad, aika mle ngar er ngii er aika el last 2 months. Diak, hal. Ngak a melekoi el uase, kid ngar er a me sel bo er ngii a bkais a mo, aika, e ua mo meringel er kid a mo make a decision, e mo start el uase, ng ngerchelel tang e kuk raise a committee, ng rellii a ureor er sel, e ng simple. Ke mo dengchokl, e ng kirir el meruul a. Bai de sei, bai uldasu a sei. Since ng diak olengil aika el udoud, e bai de beches el udoud el llach, le merekong e bo dengai aika kid el 0% el me dousbech el mengedmokl er aike el kuk ngar er a. Ia, me ngak a mirengel a udoud er a ta er a rechad er a government. Ng diak lak loureor el kirel. Ng di a udoud a dengai e ng beot. A question a sei, mekerang a domiu. Mekerang a ududel a Ngirmang me a 15 el ngelekel te telang, me a ududel a Joel me a 10 el ngelekel te telang, me ngike el di chimo el diak a bechil, diak a rengelekel e ng telang. Sei kid el ochur a losuub er ngii. Tia a diak el mondai, a di kmo se, Tia ng dirkak mesuub er aika el merekong el rubui. Dirkak, ng meringel a chad el mo dengchokl e calculate. Ngak a mesebechek el mo dengchokl e calculate er tiang. Diak, diak el beot. Me tirka el di mo dengchokl e calculate aikang. A uchul me ng tirka el mellomes el chad e ngar er a skuul. A uchul me te meruul er ngii, diak, dirrek el di, te di kongei el uasei ng kleim el ta kluk, e a teruich el chad a diak di kengei er a di chimo el douch. Te debate er a delongelir. A uchul me ng me lmuut er chelechang e ng, fortunately, ng diak a virus er kid. Me ng kede dirk cheldecheduch er a kekerei el tekoi. Ng di I know el uasei te remurt er ngii. A lak medengei ke defend er tir, ng di. Ng diak, ng diak defend er tir, omes a, e mla el chad er a Congress er a Merikel. Ng dimlak el bo, te di mlo dengchokl e tuib el mo lmuut er a detail el uasei ng tela mo er a amount el mo er a ngalek, ng tela mo er a chedam, ng tela mo er a unemployed. E mo dmak e rullii el House el Democrat, e a president a betok er ngii, e te nekos el mo mesebechel el kongei me ng mla. E kid a di 29 a rechad. Diak, kele mluut, a di kumeklatk er kau, kele mluut el compare er kid me a Merikel. Le ng diak a ududed, e tir a kmal betok a ududir. Kid a kot el diak a ududed el beluu. Orrenges, a Merikel a blals el kmal klou a belsel, ta kot el klou a belsel el beluu er a beluulechad. Ng di ng kot el meteet el beluu er a beluulechad. Kid a kot el chebuul el beluu er a beluulechad. Ng di tia el bla desiseb er a chelsel a. A dirkak a ta el desiseb. A dirkak a ta el desiseb er a chelsel. Me ng a rokui el tekoi el kid a mo soiseb er ngii a di beches. Oi, me kede ngar er a chelsel, me se mo oker er kid el uasei tia kede mekerang er ngii. A kot el ungil er a government a di mle January 23, er uchei er a World Health Organization a January 30 a declare a health emergency, kede mla start el test er a rechad er a airport, e declare a ngerang. So, kede mlo er a health, e uasei, pa release e kid, e merekong e aike el oeak uriul el mei, e bo desiseb er ngii, te kuk mse mo oker er kid. A kumdasu e ng ungil tia el dengar er ngii, le a Merikel a dirk last week, e te dirk mlo kongei er a 1,200, el part er sel $2 trillion el CARE Act. El ngar er a chelsel sei a oltobed a $1,200 el mo er a rebek el chad er a Merikel. Tia, se a ngar $75,000 el meriou. El a mo er ngii. E dirrek el ngar er ngii a omelekoi el uasei sel a diak bo el enough, me te lmuut el mo ongedei. So, it took them until last week e te kongei er ngii. Kid a chad er a Belau, kid tia el, me tia el sal kmal mo behind a chad er a Merikel, ng di kede mla mo kldmokl el kirel isei kid. E plus e ng ngar er ngii a ikel, ia, tirke el ulerrenges er a conference, tirke el sechelid el kmeed er kid a mla start el olengeseu er kid. Ua Taiwan, Siabal, Merikel, me ng ngar er ngii a ikel kuk ngeso el di dengar er a mlengel a ralm me kede omes el rokui e mengedmokl er kid me ng ngak a oumera el uasei kede mera el mo chebuul. A sel abnormal a di, abnormal a di kmedung mo normal. Di question a se ng, le for example, a ikel 1,000 el soap el beskid a rechad er a Siabal me a hand sanitizer. Ng mekera domi, mekera mo orrenges. That's a very good question. Di ke bum a kuker er sel uasei. Me ngak a ng sebechek el mo nguu a sanitizer. Ngak a dang el chebuul me a chas el ngar er a Ngardmau. Ng sebechel el mo nguu a sanitizer er ngii. How are you going to divide that? Ng dirrek el di sei kid, ng dirrek el odengei el uasei te mekera di divide. Te di uluuchais a se ng mla mei. Ng dirrek el ouchais el uasei me a lsekum ng diak er a blil a Surangel, e diak er ker. Ng ureor er a kerrekerengel me ng sebechem el mo er ker el mo nguu a ngerang er kau, a diak. Ng di ngar er ngii a rechad el kirir el mesaod a ilechang, e kirir el decide, ua a kuk tomei a ilechang, ng diak, kede mengiil el mo ta el sandei, el sandei mo. Aika el di, dirrek el decide, a mo, a rechad el mo dengchokl er a sel room el committee, e start el decide aika. Me smerii a sim el kel 24 hours, ng decide, a kulekoi er ngii a kmo se, ng diak, kede okede el omio, e di kang, e di mera el taem. Do it. Ngar er ngii a rechad el oungerachel. A lsekum ngar er ngii a rechad el, ng rellii a ngerachelem. Make a decision and move forward. No question about that. Ng betok a unknown el tekoi el kirel. Le sel mdelii a amount, e a dirrek el klou el question el mle er a debate er a Merikel el kurrenges er sei kid el omii a udoud. A uasei tiang mo ngar er a klteketel sebeched el uaisei. I see. Me a lsekum kede te mo dengchokl er a sei ng 500 a chimo el chad, ng mekerang. Ng ua ngera a klteketel e a Treasury er a Belau a mo diak a 500. Oh, I see. You know that? A ulak mo er a omengereom el tekoi el uasei, a bai kora bekikl er ngii e kambes tia. A kumdasu e a administration er chelechang a kirel mla mo omes er sel 90 million el budget el uasei, kede mekerang e slice er ngii el mo sebechel tia el chelebuul. Le chelechang kede dur tiang, e sel budget a kumes er ngii ng dirkak longit el tik er ngii. I see. E te uasei ng mo cut er a half. Me a ulak uasei kede kired el mo telkib el mo, sei, interesting. Interesting el ng. A omengetmekl a budget comes July. E sel budget el bo lsubmit er ngii a president, ng tela, ng kuk mo ngerang. Sei kid a, e le kede operate with $101 million el obengkel sel supplemental. E mo dedu er a mo olengeseu er kid. Mo tela ke bo lsubmit er ngii, e mo ngar er a source er a funding, a lsekum kede mo umer er ngii, e sel source ng ngar er ngii el mei. If e ng mo er ngii. Tia kid a otobedii already te mase, ng mo cut er a half. Mo cut er a tedobech, ng belkul a se, ng mo ngar er a 50 million. Se 50 million, ng mo cut er a kede mo er kid. Le ng aki meldung a leadership meeting a sei. A ADB, aike el major international lending organizations, a offer a 0% interest loan. Te mla open er a sim. Me ng oi, el mo help er aika kid el kora struggling, aike el beluu el struggle er chelecha el taem. Worldwide. Me ng sei kid a dirrek el sebechel a, let's say, a lsekum ng a fiscal issue er kid a 45 million, a Belau a kirel bo el end up el loan a 45 million. A lsekum kede maintain a level of spending. Ng di kurrenges er a tirke el kuk meduch el ochur er a WHO, le kurrenges er a sel brief, 1 hour brief er tir a tutau. A recovery stage a diak loua a rechedel tia el inflation. Sel kede rir aikang a de flat er ngii, e ng ngar er a ta el rak me a ibuid. Ng diak el sebechem el back to normal er a ongetiu el buil. Le lsekum a Merikel a mla kmo a sel mei el rak, e kid a aike el eru el rak el uriul. Me ng betok aike el diak el normal tekoi el bo detuu er a chelsel. Sei kid a issue er chelecha el taem el uasei, tiang mo a ngerang. Le ng sebechel bo lekemanget, limited a resources er kid, e kede mekerang. Chelechang medechel a eim el bung er kid er tia kid el subject, me ak meskau a ta el bung el uasei ngera recommendation er kau. 1 minute, please. Ng diak le ngelakl el dirrek el mo er ngii. Tirke el ngar er ngii a ngerechelel, tia mle ngerechelel. Tia di kakerous. A chad er a taxi a ngodech a ngerechelel, me a chad er a llach a ngodech a ngerechelel, me a chad er a Congress a ngodech a ngerechelel. Mle ngerechelel. E tia kais a mle smecher a sim, e mle smecher el 24 hours tela, e mle ngerechelel. A lsekum kirel omdasu e melit, mo omdasu e melit. E kau bele ulter ngera. Ng diak, ngak a dirrek el melekoi er sel tekoi el uasei ng ungil el mo omes er a rengelekem, e domdasu er sei. Ku example er a Singapore. Se er a lebo el tobed ngike el Prime Minister er a Singapore, ng uasei, kid a mle save a udoud. Me isei kirel aike el emergency el tekoi. Me ng ngar er ngii a udoud el dolab. Me a tia kid a bo denguu er ngii. Me ak mo er kemiu el uaisei, ng di diak el sebechek el ouchais er kemiu se ng tela ngar er sel savings. Ng di tia kid a kbeskemiu er chelechang, e kid a omes er a trend er a beluulechad el uasei tiang mo ngar er a klteketel el problem. Le sei kid a mo determine el di sel udoud el bo doltobed er tia el saving. Le kede try el mengereomel er ngii. Ak lmuut el mo er a tekoi el omengereomel el uasei a Belau a mla mo kired el omes er sei kid el uasei kede mekerang e survive throughout the whole thing. Me ng locha sebeched el lmuut el go back. Sel a uchul me ng diak kumerang el uasei kid a sebeched el mo songerenger. Kede locha mo songerenger e ng soam a beras e ng diak sebeched el mo. Ng diak omad. You can do something about it. Ng kired el Ngar er ngii a, ng diak el ngii a nger er tia el tekoi, ng di ng sebechel el help er a. E tiang a, ng di le a Senator Inabo a ngar er ngii a leadership meeting, which I agree with. El tiang ng uasei ng bai sebeched el omes er a, since a kmal klou el omecheluch er a economy er kid er chelechang a government me a construction industry. Kirel sebeched el lmuut el ngosuir tia el construction me lmuut el mo klou. Lomes er a tekoi er a housing, tia el tekoi er a NHC, a National Housing Commission, e de loosen a requirement er ngii. Me le sebeched el mo klou a ureor, le kid tia el omdasu el uasei tirka el 1900 me a 700 el chad er a Belau, a lsekum kede mla tobed a udoud e te mla er ngii. Kede sebeched el kora bai ngii tirke el sebechir el able hands el sebechir el mo soiseb el move er tir el mo er a construction, bo el betok a rechad me lak de sal kora uasei ng te mekesai a rechad el meruul a blai me. Ng kora di ulekuak el tekoi, ng di ngak a kumdasu e kid a sebeched el sebechir a rechad er a Olbiil el di remuul a llach e kudmeklii el mo ungil e ng start el ngar er ngii el program. Ng diak, tirke el orrenges a leadership, sel kurrenges a leadership a uchul me ak mo melekoi er a national government. A national government a nguu el ungil e kid a merael el mo er eou me te try el me metengel el me ngeseu er kid. Please, a dolech a merael el mo er eou el rokui. National government me ng merael el mo er eou. Diak el sebechir el omdasu el uasei te mo take care er kid, le tir a well taken care of. Ak ua ng diak el ngar er sei kid a ochur a uasei, mekerang a tabesul a rokui. Ngak a bai soak el dulii a uasei, a chad er a Belau el rokui, Bo dekaingeseu el kudmeklii tiang. A lsekum ke ngar er a state government, mstart me ke ko kau mengetmokl a ikel kuk mekekerei el ngerechelem. Me kid el ngar er a media, dongetmokl er ngii el ngar sel sebeched. Le kurrenges er a ta er a chelitechetul tia el Belau er chelecha el sils a social media. E diak dokobes, kid a milelsid er a okedei el miliol el mo soiseb er a social media. Me ng diak di tia kid el truloid a chetir. A rechad a X-rated el mo me tmuu me a tekingir a rechad er a beluulechad el rokui a me tmuu me a sel tutak bekiis, e ak rongesii a toktang er a Siabal, rongesii a toktang er a Sina, rongesii a toktang er a Merikel, er a uchei er a krengesii a Doctor Robert. Me ng a bdeluk a me di derurt. E diak a cheldecheduch el ng mla mer a chimak el klukal, me ng kired el mo kerekikl el betik a rengud er a beluad, e kid a metik er a chelsel er kid. Le chimo er a tekoi el kumes er ngii, siasing er a frustration er a Belau, a chad el di mera el sosuei a kid. Ak rirengesii a Vice President er a tutau, e ulemekall e le ngak a kiei er a Babeldaob, Ngirmang. Ko el ta el di saked el seleseb el uaisei. E ak medengei el uasei ng deliberately te mlesebelii. Le aki omekall el mo tmuu er a Ngchesar, Ngatpang el mo tuobed er a Ngchesar, e aki bo mtobed er sel kosue er a Melekeok. E te mla mtutii sel kederir a kau, me te katotaod er a rechad er a fire. A kumdasu e sei a sign of frustration er a rechad er a Belau er chelecha el sils. Er a kumdasu el uasei a dolech a di medio er kemiu a rengar er eou, e kau a ngar er a bab a diak. Me ak di nguu el mo er isei, e kom kmal mesaul e sei ng kora uldesuam el kirel a tia el tekoi er a coronavirus, e oureng el uasei ulekum ng sebeched el mo dmak el rokui e kaingeseu el kirel, e ngosuir a hospital me aike el rokui el chad el ngar er a ngerang. E ak kuk mo er sel subject er a Ngirmang. Tekoi er a politics. El a next el 18 minutes. Le ng tekoi me a tekoi a Belau a mo er a sengkio er a 11 el buil. A Merikel a mla mo mereched er ngii. A Belau a dulemes er ngii el olengit a udoud el mo supplement er a budget er a Election Commission. Me aika el sengkio. Kom kora ochotii a osengem el kirel a kuk tekoi er a politics. Diak, ngak a kmal orrenges er tia el lolekoi er ngii a klou el rubak el tekoi er a Omereong. Kumdasu ng kired el rullii el mo er a tekoi er a politics. Me mdu reform er a election system er kid, bo el mo er a Omereong er kid. E bo dorullii el mo iasui a tekoi er a sengkio. Bo el sebeched el, a kumdasu ng sebeched el rullii a llach el mo sebechir a rechad el sengkio el oeak a internet el sengkio. Kmal cut er a klou el ochur er a expense er tiang. E mo sebechir a rechad el rokui el ngar er a bek el beluu el mo sebechir el sengkio me a ngar er a Belau. E dirrek el rullii me bo el iasui er a rechad el campaign. E merekong e dirrek el rullii, se bo di bo lemerek a sengkio. E sei kid el kesus e mcount a sengkio el rokui. Kom count a sengkio er a Port Merom, me mo ngar er a Southwest. Me aike el ngar er a outside, aike el sel sengkio a mla mei. Me a kumdasu e tia el mo mera el Omereong er ngii e kede rullii. Le kid a chebulang. Kede rullii, sebeched el ulterekokl a uldesuel a beluu er a se tua ta mo merek er tia el beluu. E osisiu el taem, e kede rullii el mo iasui el mo, e kid tia el mo chelebangel er a. E a ta er a kumes e kmal klou a ultutelel el uasei, el chelecha el mla mo er a social media. E bo dorullii a system, sebechir a rechad el campaign el oeak a social media. Sel a government el mo spearhead, e msa techall a rebek el chad, me te mo campaign el oeak a medium er a government me a social media, me mo diak a spend a udoud. E a rechad el rokui a mo sebechir el medengei el uasei, tirka a ngar er a te mo meruul, me a uchul a ko security, me a lechub e ng diak security, le aika el bo leruul a diak el soak. Sei kid a. Sa kuk mo tia uldesuem el kirel tia el tekoi er a politics. Ng diak. Ng diak el, ngak a kuk di omdasu el uasei, ng kired el mo ungil tirka el candidate, mo ungil mo dedu. Me a rechad er a beluu a mo sebechir. Sei kid a di ta el rolel. Me a social media, kede mo er a town hall type, el ua Merikel, mesuub a ikakid. Le ak kmal omdasu el uasei a leadership er a Belau a mo ungil a kambes a lsekum a rechad el chad er a beluu a participate er a government. Le lsekum ng diak e ng sebechel a ngii di el leader el mo er ngii a problem. A uriul er a lebo er a obis. Kid tia el omes a, especially tirke el kmal mo meketeket el ngar er a obis, a sebechir el mo control a beluu. Sei kid a uldesuek el kirel a sengkio. Kid a mla mengodech a campaign er kid. Because tia kid el rakt. Ng di ua sel kumes er ngii, kumes er ngii di ua tia el economy er kid, e kede kora mle start el kora obubu. E ng di kede mla down. Because tia el rakt. Me ng kora kmal mle early a start er a campaign, me kede uase tia one er a sel kmal di early start, e mekekeald el mo. E ngii a me tia el coronavirus. Distancing. Aikel mle plan el uase te mo house to house a rechad, e mengideb a ongdibel, a di keak. Me ng a kumdasu a recandidate me te dirrek el dengchokl el uase kemam a ki mekerang e reach out el mo er a, effectively, e reach out el mo er a rechad el mo sengkio el kemiu tia el mesaod a social media, me a radio, me a di sel a blechoel di mes el ngii el teletelel a campaign, a locha mo diak domes a desa er chelechang, at least for the time being, el ngar er ngii tia kid el coronavirus. A diak dodengei el uasei, sel once el a Belau a establish er a testing capability er ngii, with a certain degree of confidence and effectiveness, e merekong a mo sebeched el lmuut el operate tia el beluu el mo er a betok el activity, a diak dodengei el uasei ng how soon e kede reach a certain point. Le chelecha, ng dirrek el meldung er a Senate President, Hokkons Baules a kmal dirrek el kmal ungil, ng mlo mengedecheduch er a mle ulebongel el leadership meeting. Ng dirrek el uaseng me bo do oltirakl aike el tekingel a toktang. A lsekum ng ngar er ngii a meklou el ongdibel, e merekong e bo de stop. Le ng dirrek el omes a, ng orrenges a chisel aika el meklou el ongdibel el kora mla me election tia el chimong. Uaisei el omuchel er ngii er a idung er a last program. A Senator Kerai Mariur a kora mla uldasu el uasei, ngak a oltobed a subed. Me ng chelecha el taem e ng de kora uasei ng ngar er ngii a social distancing me a diak doruul a meklou el ongdibel. E ak mekerang el tia el klek a di ngar er a subed el omekedong er a rechad el mei me ng kelel sebeched el kora mo, ng dirrek el kora ulengit el uasei kelel sebeched el kora mo president me a rebekul Belau kelel kora mo katekoi el semecheklii tia kid er a chelecha el taem. Sel di mo omekedong er a rechad el kirel a campaign. Ng diak, kemeldiil. Oh, ak mla mo er a kemeldiil. But anyway, a campaign a mla mo ngodech. Mla mo ngodech me a sei kid a beluu er a Belau a uaisei kid el. Me ng ua el kora sel techellem el orrenges er a, remenges a tekingir tirka el chad, e mesterir a locha mo diak el sal uaisei kid. A remeklou el chad er chelechang a locha di mo ultuil er a TV, me a rasio, me tirke el kuk meduch el ngar er a cell phone a locha sebechir el access a information. Di sel domes er a amount of information el tuobed er tia el campaign, e ng diak. Kmal mekesai el campaign el mo er a, ulekum ng diak tia el rak, tirke el mla remenges a chisel a betok el ngerang me a ngerang me a betok el mla duubech. Kede di nguu er a tekoi er a outside. Ng mla mo diak a remo campaign er a outside. Le aika el campaign a di tir el omes er tia el rak, te uasei ng diak. Er a uchei er a lestop a flight. Ng mla mo diak. Aika kid a kede uaisei kid el mo oingerang a diak dodengelii. Sei kid. Ng diak a omdasu el uaseng, chelecha el tiang a, ng chetik el ua, el dul uasei tia klungioled, it's a blessing in disguise er a tekoi er a politics er a bdeluk. Ko el ta el bo dodengei er a rechad er a Belau el uasei a rechad er a Belau el kiei er a Belau me a rechad er a Belau el kiei er a Belau, totally two different world. Tirke kiei er a ngodech el beluu, kid a kiei er a ngodech el beluu. Tia sel lorechorech, e tirke diak lorechorech. Sel lorechorech a Guam, e kid a diak lorechorech. Ng diak el sebeched el mesiou er a teru el mastang. Sel kumes er kid e chelecha a kabelment er kid a, ak di orrenges a information er a kabelment. Ng kmal mechesang el mesaod er kid e uasei, me tirke el ngelekel Belau el ngar er a ikrel Belau, that's political statement. Tirke diak el bo lechebuul ua ngak a bo lechebuul a beluu. Tirke diak bo el, you know, ng kired a rechad er a Belau el kmal mo mesakl a kakerous er a rechad er a Belau el kiei er a Belau. Me a rechad er a Belau el kiei er a ngodech el beluu, ng diak tung mekngit me a ungil. Te kakerous. A rechad er a Belau el kiei er a Ngardmau, a ngodech a rechad er a Belau el kiei er a Oreor at this time. Le sel social media a mla rullii me kede look down er a kmu te rua tang. Di tia el tekoi el mla dubech el mei er kid. A chelebulel Belau sel mo saod er ngii, kede mo saod er ngii er a chelsel a kerengel er a Belau. Kmal diak mtobed er a di 1 inch. Diak sebechem el mo oleked er tir el uasei ngera uldesuiu el kirel tia el division of money el mo er a 1,600 el unemployment. Ng diak a 2006. 2006. Ng diak a ngker tir, le ng diak a chimo el sens er tir el part er ngii. Sel debo er sei kid el part er a politics a kuk uaseng, please, e bo de understand el rokui el uasei, Kid a diak de klou a belkul er tirkei. Me tirkei a diak el klou a belkul er kid. Kede tabesud, ng di ng kakerous a delengcheklel. E tia el tekoi er a kabelment el dolengit er ngii er a bek el sils, a tekoi er a delengchekled. Diak el tekoi er a nothing more. Sel 90 million a di ududed er kid. Ng di ng mlo 90 le ng mlo er ngii a ududir er a chelsel. Ng di chelecha el kuk lobitok le dolenganget er ngii el mer eou, e ng diak el sebechir el mekerang. Sei kid a soak, sei kid a one er a part er a politics. Number two, ak ngar er a blik e ng me one er a ochellek el dirrek el me declare. Me ng mei stop e kora a tirke el uase, lak omei e kede mo virus el teru el udoud, me ak mei a kebem tu. Me ng mei meskak a brochure er ngii. Me ng klou a young generation el mla mo sorir el mo soiseb er a tekoi er a politics. Chelecha el taem e ng locha mla mo 11 a beches el ngakl el mla mo soiseb er a Senate. E oumesingd el House of Delegate a mla mo dersteru. Ng di ng uaisei el molekoi. Mla change me ng mo diak el political team el merael el debo er a bebul a Ngerulmud e tia Tento me a mla remiid. Me a kumes a ng meringel er ngak a dongchii a uaseng te ngar er a winner er a mera el sengkio. Le ng mera el omengull me a social media me a rokui el tekoi. Di denguu el mo er isei a kumerang el uase a Belau a kired el change a leadership er ngii. Ngak sei kid a mentality er ngak. Me ng di sei kid e dirk ngar er ngii a temed me a lsekum ng ngar er ngii a kora comment er kau el kirel a ikel mla medung, e kbeskau a 2 minutes e ngii me. Ng di ngak a bai soak el kuk omes er ngii er a state government er chelechang. Aika el merekong el eru el Sunday, e kemiu a locha medengei el uasei, ng tilobed a mederir a re governors me a bebil er a state el mla mechiseksik, el mla mo tutakl, me a mla mo er a board el tutakl a meringel el tekoi er a state, me a dirrek el budget er a state el mla stop, me a bebil er a government a mla stop. Me ng a kired el omes er ngii el ta er a tekoi, sel bo dosaod a tekoi er a sengkio me a tekoi er a government, e ng kired el mo smodii el aika el state government, aika el ngar er sel kot el daob er a government el kmeed er a rechad. Me tia kid el tekoi er a coronavirus, a kumes e ng kmal klou a omesaod me a ngerachel er a top er tirke el bdelul, e tia el chedal me a delel el mer eou a diak. Me aika el state government a kirel kuk ngerachel, mo er ngii a ngerechelir, a omengedmokl er a omengereomel, me a omengedmokl er aika kid el cheroid a rechad, me a stop aika kid el omengat el ngar er a tela el dart a rechad er ngii me a kemeldiil, aika kired el stop. Ng di kmedengei, te kuk a politics a mera, sengkio a mera el mei me a rechad a tiltemall a rengrir a rechad, ng di ng mo kired el stop. Aika lak el stop, e ka di mo sasel omengat el mla er ngii a Melekeok. Sel mla er ngii er a Ollei. Kilo ta er tir a mesmecher. E kede a dedu a sebechir el up to 1000 el chad, el tia el secher a ulebriid er tir. Me aike el kemeldiil er Oreor. E le kom orrenges a sul. Ngar er ngii a kemeldiil er a Ollei. Up to, yeah. Aika kede mekerang e dolengit er kemiu el oungerachel er kid er chelecha el sils. E mle bai mstop er ngii. Kemiu kom medengei el uasei a beluulechad, a rokui el beluulechad a kmeed er a eru el dart a lockdown. E le a beluu er a Kiribati, a beluu er a Tonga, a beluu er a Samoa, me a bebil er a beluu er a Asia a dirkak el bo er ngii a rakt. Le ng diak a test kits er tir. E ng di te mla lockdown. Te mla stop. Ng dirrek el mla mechesimer a beluu, tirka el orael. E kid a dirk omechei aika el ua omengat me te merdekekl e meruul a nglikir, e kmal betok el chad el di kaiueker el dengchokl. Ng mo kired el mo discipline, me dolengit er a president, me a mais me tirka el mo tebedii a tekoi el stop. Ng mo kired, ng diak a sebeched el afford er ngii. Tia Ngardmau sel a stop a governor Ngardmau a tebedii, e kede loruul er ngii. Te uasei, ngka tia Ngardmau me dua el ngobel, ika tia ngerang. Me ng, e le sei kid. Ng kuk ngar er ngii ngka el chad el smecher, kuk smecher, di ko mes er ngii. Me a uchul a kmo sei, ng mo kired el diak dousbus a medok. Ng mo kired el diak doulatu. Kede medengei, a ngar er ngii a remengetekled el bekikl er a lemetemall a tekoi. Metemall a chisel Belau, me a tekoi el loruul. E ng di chelecha el taem, e ng mo kired el mesa, kede mo omes er ngii er a tekoi er a klechad, tekoi er a klengar, a rechad a mad. Ng mo mera el minute. Ng diak, ng ngera el lmuut el dolekoi, kemiu tia el kmal mla melekoi aika el tekoi, ng di ngar er ngii sel group leadership el omeskid a instruction er a bek el tutau, ng uaisei Kambes. Me ng a dersal kmal mo melekoi er tia el tekoi, we cannot do any more other than those el bla de cite. kired el reinforce. Ng di ng mera el tekoi a ikel molekoi el uasei, ng kora diak a kmal effort el try el merrob a ikal tekoi er a omengat me a. Le ng ngar er ngii a subed er a kumes el mo er ngii a omengat er a weekend. Kemeldiil. Ng diak el bo lestop. Aika el nature er kid a rechad er a Belau el uaisei. Ng diak di kurenges er a ikel meklou el ua beluulechad. E a nature er tir a re Katolik a nature er tir a mo er a ikelesia Sunday. Ng di sel ltobed a tekoi er a government, e ng milechesimer a ikelesia. A rechad er a Korea a mo er a ngike el pastor el uletia a tekingel a government er a Korea, e rullii a klechelid er ngii a lebo el mdechemii el chosmerii. Le kid a government er a llach. Me sel lsekum ng tuobed a tekingel a Minister er a Health el uase ng diak a kede distance, e a ltemellii a rubekul Belau te mechesimer. Me ng di kid a mo tmurk er a kbou er a kmo ngerang, le kurenges er tir e te mo el mo kedeb. Te mo el uase me aki di olengit me a beldecheliu e di mkora di mo odersii me. Ngak a rubak a diak el sebechek el di, tilecha diak el tekoi er a. Ngar er ngii a ikel tekoi el kirel tiang el sebeched el di beot er kid a mekiis el remuul, me a ikel diak el sebechel. For example, sel obo er a Ernguul Park, e te mla nguu a chedelekelek el nguu el fence er ngii er sel basio. Le ng beot er tir a bai mo er sei me te ongetengii er a lebo loungeror a rechad el uasei mtobed er tiang. Osisiu el mo er a ikel bek el rua waiting house er a Temetap me aika. Sel mo mengedecheduch er a chad a mla mo ta er a level el diak a rechad el sorir el uaisei el tekoi el ngii me a uasei kmo ng diak a soal me mengabs er a Olbiil er a Kelulau. Me a tekoi el mo er aika el meklou el ongdibel a rua kemeldiil me a omengat el sei kid a government a sel lebo er sei, ng beot er tir a osimer a ikel bai el mekesai a rechad el ngar er ngii. Ng di sel lebo er aika kid el uaisei el Oreor a ngii me a uasei ng sebechel el kmal klou el risk el ngar er ngii a chimo el smecher e sel sekedel sei a sebechel el nguu el blingdir Belau e kede metemall el chimo el beluu. Sei kid el tekoi a ng ua tia el bek share er ngii. A Senator Mariur a uasei, ng dirrek el ousbech el uasei kele sebeched el mengedecheduch er a rubekul Belau, me lotebedii a tekoi el ng medengelii sel ngerechelel el merreder a kebliil me ng oltobed er a subed el tekinged a rechad er Belau. Me ngkang a rechad a ua el teleuidel a rengul e ng medengelii tia el tekoi el uasei ng diak doruul a ongdibel, e merekong e ngar er ngii sel side er ngii el uasei, mo mekedong, ngak a rubak el ngerechelek el kirel el mekedong er a rechad el tiang a diak el kora. Ak di kmal ungil tirka me ak meskau a answer. Ng ngar er ngii a llechul a kabelment er Belau el uasei sel sengkio ng diak mosaod er ngii er a ngerel Belau. Me tia order er a minister me omnguu el mo er a ngerel Belau, te reject er ngii. Omnguu el mo er a Salvador e ng mekull er a llach. Omnguu el mei er ngak ak stop er ngii. E ng, at least e ng mo diak de announce er ngii. A lsekum ke mera el rubak, ke tuobed me a sesei a mera el obliil el oleker er a. Ng di ngak a ledoker. Tia el Council of Chiefs ng diak el sebechel el rullii a kmo ngerang. E tia kid a urerel. Ngka kid a rubak, me ke te rubak, me ke di mle a 30 second er kau el kirel se kid a rubak a tekoi a temel. Sup. Ng ua ikel bilis e mla mo uodel, mla mo diak a ukelem ko a di. E mo biwan, ngike el Belau a bas. Diak, hale, mo beketak. A rubekul Belau a diak a klisichil. Ng mo diak a klisichil, le tia el government el beches el government el brother el me a mla mei aike el rokui el klisichil, a klisichil er a rebulis, a klisichil er a keizai, me a klisichil er a rengchok, me a llach er a beluu, loruul er a irechar el mei, a mla ngai. Me tirka mle ngkad a blsed, e mluut er kid a ta, me ng mla mo diak loruul aikei, omkar kid a bo, me ng mla mo diak loruul aikei. Let's face it, te bo er a kmal tekoi el subeterir el uasei. Sel lulekoi er ngii a Senator Koshiba a mo kired el oltaut er ngii er chelechang. Le ng diak a chelduchulel. Ng di, ng mo diak a klisichil, ng diak a sebeched el ngar tiang, e doldi el uasei mo er a klisichil, me ka ng diak. Okay, di mo er tir. Ng kmal di keang, e? Ng kmal di keang. Di melekoi a ikel tekingel a suai, ia. Sei a mle program er kemam el ta el afternoon. E ak lmuut el omeklatk er kid el rokui, aki kora, ng kora awkward a chedemam er a chelsel sel ki practice er a distancing. Ngka to the degree el mla mo mask e ousang class. Me aki mei a kemam, ngak a kmal cheroid er kemam tirka el rubak me a olekiung er kemam me ng locha telkib el kora mo in and out. Ng di a kot el klou a belkul a health er kid el rokui, sei a mle soam el practice er ngii. Kiriu el mo sebechemiu el ak di meleklii, kemiu a remekekerei el chad, ng diak mkaiuchul, me kom stop el kaiuchul, kede di sebeched el kau, kede di kau text. E di di roukis, ng diak a, Ia, E olengit er kid el rokui me bo el blak a rengud el olengeseu er a hospital, me a rechad el oungerachel er kid, me ng. E doltirakl a tekoi. Doltirakl a tekoi me bo lsebechel tia el beluad el diak a virus er ngii, el lolemolem el diak a virus er ngii. Kom kmal mesulang me a chikung, e a Rubak a lomekngeltengat er kemiu.